wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kini Dajel ado carito, ko kawan dari Bukik. Dajel ingin tahu baa kisah. Nyo kan manikah, ka baralek lai. Jadi ingin baa carito kisah. Danga-danga dari kawan-kawan, caritonyo unik. Ha, nyo dak panjang-panjang lah, tapi singkek, capek, satahun kini kan manikah, ya kan? Ya. Iya. Urang ma calon urang rumah? Urang Padang Panjang. Urang Padang Panjang, eh. Lah lamo kenal? Dari bulan 2 kenal, tapi kini bulan 7, 5 bulan. Bulan 2, 5 bulan sanak ah. Mantap ati tu malamar si Roy ko. Eh, sia namo? Inisial lah M. Inisial M sanak ah. Ah. Di ma awal mulo Allah manyobokan ati ko raso si M tu jodoh awak deh? Ah, nyo itu lo dah, kadang dicari-cari bana ndak basoboknyo doh. Oh, jadi salamo ko lah mancari se karajo? Ah, pas tibo nak mancari, ah, tibo sen seseorang bidadari tibo mahampiri awak kan. Ah, dan ternyata nyo jodoh awak kan. Oh, langsuang se ditanyo lah, mau kawin di binian mau itu? Oh, indak lah. Oh, indak. Itu pakai proses. Oh, proses. Langsuang model itu sih, ya, gilo. Iya, sangko dek capek mana. Ah, tu. Iya, sebelum-sebelumnyo tu ado kontek-kontekan. Oh, lah, ado kontekan sanak. Kontek-kontekan, tu aja serius. Dan awak pun manyampaikan kalau awak ko untuak mancari pendamping hidup, cik. Oh, kan? Untuak pacaran dah ya? Nah, untuak pacaran doh. Untuak pacaran lah pasai ko ya? Ah, itu iyolah. Ah, tu. Berarti ko yo mancari nan serius, ah, dapek ya? Ah, itu kadang. Mako namuah se nyo ibarat kan, ndak, ibarat kan, bisa jalan. Kok namuah se diak, dak tahu diak ko pamaliang ayam dulu gai, ko ah, gai. Oh, indak lah. Pamaliang talua itiak di kandang ayam. Awak urang elok-elok ni dah. Maliang, iyo, iyo, itu maliang jambu se nah, ndak barakali. Lai tapi ndak barakali. Ndak barakali dah. Ah, dikecek indak badoso, ah. Ah, iyo, iyo. Dikecek iyo badoso jo. Iyo. Tapi itu kan kalau ketek-ketek tu dak doso doh. Memang itu tabiat, itu kenakalan remaja. Tabiat awak remaja. Iya. Itu ba sampai namuahnyo ibarat namuah se dek wakatu bulan 2. Kini bulan 7 baru, ah. Ah, 5 bulan. Ha, 5 bulan namuah jo awak tanpa meragukan, eh. Iyonyo kadang jodoh tu di dah nak samo jo urang pacaran 5 tahun, 6 tahun, nah, ternyato nyo manjago jodoh urang se nyo. Sadiah. Bajadi jo urang lain. Sadiah tu. Oh, sadiah lah. Alah. 5 tahun manjago jodoh urang. Nan 2 bulan ka jadi nyo nikah jo urang. Ah, itu. Sadiah tu. Di sinan ndak tahu, kadang itulah di dah kan. Ah, iya. Jodoh nan ka awak kan. Ah, kenal 5 bulan nyo lah ka nikah lo ka bulan bisuak. Oh lah lah. Berarti urang tu manjago jodoh awak lai. Ah, iyolah jagonyo jodoh awak salamo ko urang. Awak mandapekan. Syukurlah awak kawan mantan si M ko ya. Dijago jodoh sampai-sampai ka tapi lah. Iyo. Awak baliak tu raso ko lah kecewa tu raso pengalaman. Kecewa tu biaso dalam iduik. Oh, namonyo iduik kan. Ah, namonyo iduik. Antu ba caro mayakinkan inyo mau ditulu ati kan, bacarito awak, eh. Inyo intinyo dalam suatu hubungan tu kejujuran. Ah, pertamo kejujuran. Ah, ya, kejujuran itu intinyo nyo. Jujur awak jo masalah nan lah awak hadapi gitu ya. Ya, jujur awak. Ya. Baa awak nio awak jo nyo. Baa masa lalu awak, ya, tapi Iyo. Ah, dijalankan nyo jadi baa nio narimo atau indak, gitu kan. Itu padiah tu sanak. Masalah ya, semua orang tu pasti ado masa lalu. Ado, kalam tarang nyo duo itu nah. Iya. Nyo dak ado ciek se dulu. Iya. Pasti ado tarang galok, tarang galok, tarang galok tu. Di dunia kan diciptakan duo. Iya. Talingo duo, iya. Mato duo, tangan duo, kaki duo. Itu urang rumah duo tu. Ah, urang rumah tu indak. Urang rumah awak, urang rumah ciek, awak ciek kan duo jo tu. Oh, iya. Tu nan kini ciek sanak, jan lupo subscribe, eh. Ya. Jadian tando merah tu jadi hitam. Alah, singgo. Nyo kalau lamo-lamo tu pasai mancaliak awak. Eh, carito lamo. Carito. Wak, carito, oh, apo tadi? Kocak. Colak. Ah, colak. Carito lamo. Ah, carito lamo. Kadang carito awak ko dapek menginspirasi urang. Ah, tu ah. Kini kan nyo sampai hari ka manikah. Bisuak setelah hari manikah, awak wawancari lo baliak. Ah, tu. Ah, nanti yo. Lah setelah manikah, Dajjal bisuak, ah, dia ka rumahnyo. Ah, baa lo kisah daman nan aia kaciak ko di situ. Ah, kini awak ambiak ujuang dulu. Iyolah dak ka bagaduah se. Kalau Dajjal lah aman-aman se, bagaduah jo kadang galakang se di urang rumah. Yo, kalau misal heboh urang rumah, ah, pai sin kalua. Kalau lah tanang nyo baru ka rumah. Awak kecek kawan-kawan lah manikah, wah. Abeh tu ah, awak, eh, nah. Ah, bitu ah. Kan bitu. Yes. Oke, sanak, sekian dulu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.